Okay, א גוט מארגן, א גוט מארגן, זונטאג פרשת תרומה. היינט record איך שנעל דא, נאך כאפ איך אריין דא אין מאראקא צו record ן, ווייל נאך אביסל וועל איך מוזן אנהייבן מיט flights, האב איך געמאכט א פריערדיגע שיעור, און איך גיי record ן יעצט די זונטאג'דיגע שיעור פון יום תרומה, יום ראשון צו תרומה, און היינט איז דער שיעור געווידמעט געווארן לעילוי נשמת א חבר מיינער וואס איך געדענק נאך פון אלס קליין יונגעלע וואס ער איז אויפגעוואקסן אין געגנט ביי אונז אין ניקלשבורג, א בחור'ל וואס ער האט דורכגעגאנגען גאר challenging times, און האט געווארט אויף א לאנגע צייט ער זאל זיין גליקליך, ער זאל אויפגעראכטן ווערן, און ביז איין טאג ברוך השם איז ער געווארן געהאלפן און געווארן א חתן, און ס'איז געווען אזא שמחה, מען האט זיך ממש, דער עולם האט זיך אזוי געפרייט, ער האט מיך גע call ט מיט איין שמחה, איך ווארט שוין אזוי לאנג אויף די מינוט, איך וויל דו זאלסט זיין די בדחן אויף די מצוה טאנץ. און אוודאי, איך פרעג נישט קיין צוויי קשיות, ווען איז די date, ער געבט מיך די date, איך האב מיך שוין אלעס אנגעהויבן אנצוגרייטן, און איך האב געוואוסט דא וועט זיין די חתונה פון די century, דאס גייט זיין די חתונה, הערשי גייט חתונה האבן, דאס גייט זיין עפעס וואס יעדער איינער, אלע חברים האבן שוין אויסגעווארט, זיין טאטע מאמע, זיינע ברידערס, זיינע שוועסטערס, אבער ליידער ממש אפאר טעג פאר די חתונה האבן מיר געהערט א שרעקליכע בשורה, און ס'איז געווען אזוי שרעקליך אז מ'האט שוין נישט געהאט קיין אפילו קיין chance צו מתפלל זיין, אמאל הערט מען איינער ווערט נישט געזונט קען מען מתפלל זיין, ס'איז געווען שרעקליך אז נישט מער נישט ווייניגער ליידער ליידער געווארן דערשאסן צו דורך א נישט א אידישע מענטש דורך א גוי, און איז געווארן ליידער ער איז אומגעקומען אויפן פלאץ, און ער האט קיינמאל נישט זוכה געווען צו אויפנעמען ארויפברענגען זרע של קיימא, אבער געווען א איד וואס איז געווען א גוטיטשקער באמת אלעמאל, זיין גאנצע לעבן געטון טובות, זיינע מעשים טובים לעבן ווייטער, און צום היינט לערנען זיין תורה זאל זיין לעילוי נשמתו, לעילוי נשמת צבי הירש בן ר' נחום, וואס איז א איד וואס איז זיין טאטע איז א געטרייע איד א איבערגעגעבענע איד שוין פאר יארן לאנג ביי מיין טאטן און די גאנצע קהילה אין ניקלשבורג יעדער איינער ווייסט ווער ר' נחום שווארץ איז און זיין זון ר' צבי הירש וואס האט איבערגעלאזט אזויפיל מענטשן וואס האבן פארציילט וויפיל טובות ער האט געטון פאר אים פאר זיי פון אלע זייטן so זאל זיין טאקע די תורה וואס מען לערנט היינט לעילוי נשמתו. און כאטש אונז יאגן מיר זיך אביסל היינט, אבער די תורה וואס יעדער לערנט דא איז עפעס נישט פשוט, איך האב באקומען פריער א phone call פון איינעם, ער שיקט מיך א message און ער זאגט מיך, יו איך שעם מיך אזוי שטארק, איך האב געשיקט די message, די message זאגט ער מיך, צו די wrong יואלי לעבאוויטש, נישט צו די wrong, חלילה, ס'נישט דא קיין wrong ones, נאר נישט צו דיך, איך האב געשיקט צו א אנדערע יואלי לעבאוויטש, און איך בין אזוי vulnerable געווען אין דעם, אז איך האב מיך ממש געשעמט, אבער נאכדעם האב איך געטראכט אז ס'קען צוברענגען נאך איינער וואס האט אנגעהויבן צו לערנען חק, זאל שוין זיין. וואס איז געווען די message? און די message פארציילט ער מיך אז ער האט גע struggle ט אזוי ווי אלע יעדער איינער struggle ט מיט זיינע אייגענע שוועריקייטן, און עפעס אנהייב שובבים האט ער געהערט די ערשטן דינסטאג פון פרשת שמות דעם שיעור, און ער איז געווארן עפעס אזוי ס'האט אים אזוי בארירט אז ער deleted Instagram, וואס דאס איז געווען זיין rabbit hole זאגט ער, דאס האט אים אראפגעטראגן, ער האט deleted Instagram און deleted אלע apps וואס שלעפן אים אוועק, און ער האט זיך געהאלטן די גאנצע שובבים זאגט ער ממש ווי א נייע מענטש ער פילט אזוי גוט, ער זאגט אז די לעצטע שיעור וואס מען האט געגעבן ערב שבת איז געווען אזוי שנעל בחפזון און זריזות עס האט אים אזוי וויי געטון קודם פארוואס אזוי שנעל, אבער ווען מען האט געענדיגט די מוסר האט ער געזאגט איר ווייסט ברוך השם מען האלט שוין אויף אזא מצב ווי אזוי מען איז אויסגעוואשן און אויסגערייניגט אפילו מיט א קורצע שיעור קען מען שוין אזויפיל אויפטון, so די זכותים וואס איך הער צוריק פון מענטשן דאס אלס א גרויסע זכות, so די מענטשן וואס sponsor ן דעם ס'איז א גרויסע זכות פאר זיי, על כל פנים, so די היינטיגע תורה זאל זיין לעילוי נשמתו פון צבי הירש בן ר' נחום, און אויך האב איך באקומען א phone call היינט אז זיין ברודער יעקב שלום, די אלעמען באוויסטע יעקב שלום בן חיים להבדיל בין חיים לחיים, וואס איז דורכגעגאנגען א שווערע וואך די וואך, געהאט א הארץ אטאק, אבער די אייבערשטער האט אים צוריק געגעבן א מורא'דיגע נס, און ער איז צוריק געווארן צוריק צו זיינע כוחות, האט אים די אייבערשטער געגעבן אלע כוחות בשלימות, מען קען מתפלל זיין יעקב שלום און חי הענטשע. און פונקט ווען האב איך געזאגט די מעשה, מעשה בין איך געווען ביי א צדיק וואס הייסט רבי חנן, נישט רבי חנן, ער הייסט רבי רפאל הכהן, און זיי רעדן פון א צדיק פון 700 יאר צוריק, וואס ליגט דא אין די בערג אין מאראקא, און איך בין געגאנגען, איך האב עס גענומען, איך האב גלייך מתפלל געווען פאר אים דארטן, און איך האב שוין מתפלל געווען פאר אים, האב איך מתפלל געווען פאר אלע אידן וואס זיצן און לערנען דעם שיעור פון די ישיבה פון די בחורים, און ווייטער פון אלע וואס הערן עס צו פון איבעראל, א יעדער איינער האב איך אינזין געהאט אז יעדער איינער זאל קענען אינזין האבן זייערע תפילות, און דארטן שטייט ביי די מצבה אז ווער ס'קומט צו מתפלל זיין דארטן אז שאין תפילתו אז מ'קען מ'גייט נישט צוריק ליידיג, מ'קומט אייביג צוריק מיט א געענטפערטע תפילה, און ס'איז remote area ס'איז נישט גרינג אנצוקומען דארט, מ'דארף פארן דורך צווישן שטעט און דערפער און שווערע מדבריות און גאסן, און ברוך השם דארט געווען, איך מתפלל געווען פאר יעדן איינעם און אלע אידן זאל געהאלפן ווערן בכל מיני ישועות. יעצט בין איך דא ביי א צדיק וואס הייסט רבי רפאל הכהן, ער איז געווען דער ברודער פון רבי חנניה רבי משה הכהן, שטייט דאס זענען לפני כשבע מאות שנה, פאר 700 יאר צוריק זענען זיי געקומען דא אויף מאראקא, און אויף דעם שטייט מצבת קבורת הרב המלומד בניסים רבי רפאל הכהן, און דא שטייט אשרי מי שגדל בתורה ועמלו בתורה, און דא שטייט הנודע בשערים וברוב עם כי המשתטח על קברו לא ישוב ריקם, וויל איך מתפלל זיין דא פאר אלע תלמידים פון די ישיבה, סיי די וואס לערנען אין די ישיבה און סיי די וואס האלטן מיט די חק איבער די גאנצע וועלט, זאלן זען אסאך הצלחה און זאלן זען ישועות און אלעס וואס מען דארף האבן, און רפואות, אזוי ווי שטייט דא רפאל הכהן, כ'האב דערמאנט פריער אפאר נעמען וואס האבן מיך געשיקט נעמען, און כ'האב דערמאנען יעצט דא אלע נעמען וואס כ'האב נישט די נעמען פון זיי, אז יעדער איינער וואס האט א בקשה זאל צינדן א לעכט אדער לערנען א שטיקל משניות פאר רבי רפאל הכהן אדער צדיק, און כי המשתטח על קברו בין איך א שליח פאר יעדן איינעם לא ישוב ריקם, ס'זאל נישט צוריקקומען ליידיג, מ'זאל זען אלעס ישועות און רפואות פאר גאנץ כלל ישראל, אמן ס'גילו ברוך השם לעולם אמן ואמן. איי אויסגעפועלט אלעס גוטס אלעס גוטס אויסגעפועלט אלעס גוטס אויסגעפועלט. יעצט זאל מען אריין dive ן גלייך אין די פרשה, כאטשיג איך ווייס איך פארענטפער מיך אייביג אז איך האב מיך נישט צוגעגרייט און נאכדעם געב איך מיך ארויס א גאנצע אזוי ווי די מענטשן וואס זאגן איך האב מיך גארנישט צוגעגרייט און נאכדעם נעמט ער ארויס א גאנצע צעטל מיט זאכן, so ברוך השם אז איך דארף מיך נישט צוגרייטן ווייל די חק לישראל איז אלעס שוין צוגעגרייט פאר דיר. ס'שטייט אין front פון מיך וואס איך גיי לערנען, דאס איז איך קען עס נישט נאכזאגן אזוי גוט, קען יעדער איינער פאר זיך אויכעט לערנען, און אז מען זעט א טעות אדרבה קען מען מיך מודיע זיין, אה, נישט דאס טייטש אזוי, נאר טייטש אזוי, אבער די עיקר איז אז מען זאל זאגן די ווערטער, מען זאל עס לערנען, און יעדער איינער קען מיטהאלטן, און איך לערן עס אויף א אופן וואס מען גייט, איך גיי נישט אריין אין די deepest depth פון די לומדות פון יעדע זאך, איך גיי נאר פשוט פשט, און מיר גיימיר אריינגיין גלייך אין פרשת תרומה. פרשת תרומה איז עפעס מורא'דיג, ווייל דא קומט מען אריין וואס דער אייבערשטער זאגט, איך געב דיך free will, איך געב דיך, דו ווילסט זיין part פון די גרויסע זאך וואס איך גיי יעצט געבן, איך גיי יעצט מאכן, איך גיי מאכן א bridge פון יענע וועלט און די וועלט. דאס טייטש די גשמיות'דיגע וועלט איז א וועלט ווי מען זעט נישט קיין קיין התגלות השכינה, אבער איך וועל דיך מאכן אז אין איין box דא, אין א פלאץ דא, גייט זיין השראת השכינה. ווי איז די השראת השכינה? ווי ווי דו ברענגסט עס, ווי דיין הארץ ברענגט עס. אז דיין הארץ וויל עס אריינברענגען ווי דו ביסט, דארטן איז ער. אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט שוין אפאר מאל, זאגט ער, דארט ווי דו וועסט זיין, וועל איך זיין מיט דיר אויך. און ער איז מרמז א גאנצן צייט, און דא בויט ער א משכן, ווי דער משכן הייסט משכן, אזוי ווי די שכינה, שכינה וועט רוען דא, און דער ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, דאס מיר מאכן אז עס זאל זיין הייליג אין דיין הארץ, וועל איך רוען אין דיין הארץ אויך. נאר וואס דארף איך פון דיך? איך דארף נאר דיין הארץ. כל אשר ידבנו לבו. איך דארף דיין הארץ, דו קום און שטרעק ארויס דיין הארץ צו מיך און זיי גרייט צו מקבל זיין אז די שכינה זאל רוען ביי דיך, און טו נישט קיין זאכן וואס זאלן אוועקשטויסן די שכינה, דעמאלטס וועסטו האבן די שכינה מיט דיך א גאנצן צייט. און ס'איז א מורא'דיגע מתנה, די אידן האבן נאך קיינמאל נישט געהאט אזא זאך פארדעם, אויף אזא כלליות'דיגע אופן וואס יעדער איינער האט געפילט אז דער אייבערשטער ביי מיך, אז איך וועל קענען עפעס געבן פאר די אייבערשטער, וואס הייסט, דער אייבערשטער האט דאך אלעס. ניין, ויקחו לי, ס'איז דא א מורא'דיגע זאך, דער אייבערשטער קענסט מיך, קענסט נעמען פאר מיך, דו נעמסט פאר דיך, דאס מיינט דו נעמסט פאר מיך, נעם אריין די שכינה, וועסטו האבן השראת השכינה. שוין לאמיר אריינגיין יעצט אין די פרשה, וידבר ה', פסוק תרומה כ ה, פסוק א', וידבר ה' האט דער אייבערשטער גערעדט אל משה צו משה, לאמר אזוי צו זאגן, אמר אל ה' און משה למימר, דבר רעד אל בני ישראל צו די אידישע קינדער, ויקחו לי תרומה, און זיי זאלן נעמען פאר מיין נאמען תרומה אן אפשיידונג, מאת כל אשר ידבנו לבו, פון אלעס וואס זיין הארץ טוט אים באוויליגן, תקחו תרומתי צו נעמען מיין אפשיידונג. וואס מיינט צו זאגן אזוי? נאך א זאך, ס'מיינט צו זאגן אז דיין הארץ איז יעצט busy מיט עפעס אנדערש. למשל, איך האב אמאל פארציילט פאר רבי שאול אלתר דער ראש ישיבה אין גער, אז מיינע ישיבה בחורים אלע האבן נישט קיין smartphones, דאס טייטש, ס'איז נישט אז ס'איז דא דא תקנות הישיבה, ווער ס'וועט כאפן דאס smartphone ארויסווארפן, פונקט פארקערט. די בחורים האבן אליינס אפגעמאכט, אונז וויל מיר נישט קיין smartphones, ווייל אונז דארף מיר נישט קיין distractions, אונז וויל מיר קענען focus ן אויף די שיעור און אויף אלעס וואס מען דארף טון, מען זאל קענען וואקסן און מען זאל קענען בליען, און נישט עפעס וואס האלט צוריק און וואס restrict אונז. so האב איך פארציילט פאר די ראש ישיבה, האט די ראש ישיבה געזאגט אז עס איז אזוי ווי מען ברענגט א קרבן, איך האב נישט פארשטאנען פונקטליך וואס ער געמיינט צו זאגן, וואס הייסט ברענגען א קרבן? אבער ווען איך קוק אריין יעצט זעה איך דא אזוי, אז א מענטש, ער איז, ס'איז א phone, איך וויל שפילן יעצט א game, איך וויל זיין א דא, איך וויל, אבער איך געב אויף דאס, ווייל איך וויל עפעס העכערס, איך וויל אריינברענגען די שכינה אין מיר. דאס הייסט, ויקחו לי תרומה מאת כל אשר ידבנו לבו, תקחו את תרומתי, דו ווילסט אפשיידן פון דיין עפעס, אזוי ווי א קרבן, די קרבן ליגט ביי מיר, ס'איז מיין טשיקעלע, ס'איז מיין ציגעלע, ס'איז מיין יונה, מיין טויבעלע, מיין מנחה, איך געב עס אבער יעצט אוועק פאר עפעס העכערס, איך געב אוועק פון מיך פאר עפעס העכערס. so, מראה להם בני ישראל, רעדט צו די אידישע קינדער ויפרשון, זאלן אפטיילן, אפשיידן, קדמי פאר מיך הפרשיתו. מן כל גבר דישראי לבי, גבר טייטשט א מענטש, א גבר, א גבר איז א מענטש, און אויך א געבער, איינער וואס געבט, דאס איז א משפיע, א געבער, א giver אין ענגליש, א giver, א געבער, ווילסט זיין א עכטע מענטש אינדערהיים, ווילסט זיין א מענטש, ווילסט זיין די מאן אינדערהיים, דארפסט נישט ווארטן מען זאל דיך געבן, דו געב, עסטו זיין, א געבער איז די גרעסטע זאך, דאס איז א געבער. מכל גבר דישראי ליביה, און יעדע זאך וואס וואס א הארץ וועט באגערן, תסבון, זאלסט נעמען, ית הפרשותי מיין הפרשותי מיין אפשיידונג. וזאת התרומה אשר תקחו מאתם. יעצט רעכנט ער אויס זאכן וואס לכאורה וואלסטו געוואלט מיינען די זאכן, דאס איז דאך גשמיות, דער אייבערשטער גייט צו רעדן וועגן גשמיות? so דער אייבערשטער גייט זאגן, wow, געב מיך עפעס, געב מיך, וואס גייט ער זאגן? געב מיך דפים גמרא ברציפות, געב מיך מקוואות און כוונות און תענית הדיבור און שתיקה, דאס איז הערליכע זאכן וואס אונז קען מען געבן, אבער דער אייבערשטער זאגט פאר אונז, איך גיי דיך געבן א וועג וויאזוי דו קענסט נעמען פון די גשמיות און מאכן דאס רוחניות, קענסט נעמען אלע גשמיות וואס דו האסט, דו האסט cash אינדערהיים, האסט געלט, אה, די מאמענט דו געסט עס אוועק פאר א צווייטן איד, ווערט עס כולו רוחני. so ער געט דיך די מורא'דיגע idea, דו גייסט נעמען, וויאזוי איז א תרומה? דאס איז זיין תרומה, אשר תקחו מאתם, דו גייסט נעמען פון זיי, וואס? זהב, גאלד. בעצם זהב, פארוואס זאגט ער אין די ערשטע זהב איז גאלד? ווייל די עין גימל למד האט מען געברענגט אויך פון גאלד, און מען האט נישט געוואלט און לכאורה וואלסטו געמיינט מיינען אז אוי רעד נישט וועגן דעם ס'קען trigger ן, ניין נעם פון דעם ווייל דאס וועט מאכן א תיקון און מ'וועט תשובה טון מיט דעם, נעם פון די גאלד וכסף פון די זילבער נחושת פון די קופער, ודא הפרשיתו דתסבון מן הן, דהבא, דהבא איז גאלד, ז' און ד' זיך אייביג מתחלף, זהב, דהב, דהבא, וכספא און זילבער, כסף, און נחושא און נחושת וואס איז קופער. איז תכלת, און תכלת ווייסט מען שוין היינט אסאך מער ווי אמאל, אמאל האט מען געוואוסט עפעס א ווייטע זאך, היינט ווי מען גייט און ווי מען שטייט זעט מען אידן האבן אן תכלת, תכלת איז בלוי וואל וואס עס קומט פון די די חלזון, פון די דם חלזון, וארגמן און purple וואל, און ותולעת שני און רויטן פאדעם, ושש און לינען, ועזים און האר פון ציגן, ותכלא וארגוונא, וצבע זהורי ובץ ומעזה, ועורות אילים מאדמים, און הויט פון ווידער מאדמים געפארבט רויט, ועורות תחשים, און הויט פון תחשים, ועצי שיטים און טענען העלצער, טענען העלצער. so קודם האב איך פארגעסן פריער אין רשי איז דא אשר ידבנו לבו, שטייט דא אין מיין רשי patient בלעז, but איך האב געזען אין א אנדערע פירוש ווי שטייט present בלעז. ס'איז א present, ווילסט געבן א present פאר די אייבערשטן? איך קען געבן א present? יא! געב פון דיך אוועק, עס איז א present. אבער דא האב איך מיר דערמאנט א מעשה, יארן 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 צוריק, איך בין געווען א בחור פון 17 יאר אלט אין לאנדאן, און די ערשטע מאל וואס איך בין געגאנגען מיט מיין טאטע ערגעץ באזוכן אין א אנדערע ישיבה אין א כולל אין לאנדאן אין הענדאן אדער אין גאלדערס גרין, און זיי אנגעקומען ס'איז געווען א ספרדישע כולל, און זיי האבן זיי זענען אריינגעקומען, מיין טאטע איז אריינגעקומען, און נאך אביסל האט מען געמאכט שטיל, האט מען געבעטן מיין טאטע זאל רעדן אפאר ווערטער. מיין טאטע האט זיך אויפגעשטעלט דארטן, האט געפרעגט וועלכע, וואס לערנט מען יעצט? זאגט ער, וואס מען לערנט יעצט חומש, וואס נאך לערנט מען? מען לערנט יעצט די און די גמרא, וואס נאך? מען לערנט די און די הלכה. און אזוי האט ער גענומען די אלע זאכן, און האט עס צוזאמגענומען, און געפרעגט א קשיא דארטן, און איינע פון די קשיות איז געווען דאס, וואס הייסט ביי די תחושים זעהן מיר אין רשי שטייט מין חיה ולא היתה אלא לשעה, ס'איז נישט געווען א חיה וואס איז דא באוויסט איבעראל, ס'איז א חיה, ס'איז א קאלערדיגע חיה, קען זיין ס'איז געווען אזוי ווי א א unicorn, אזוי ווי א unicorn הייסט אין אידיש א איינהארן, unicorn איינהארן וואס איז קאלערדיג, but דאס איז האב איך נאר געהערט פון פון ערגעץ אנדערש, אבער דאס איז געווען א תחש מין חיה ולא היתה אלא לשעה. והרבה גוונים היו לה, זי האט אסאך colors, וכן מתרגם, די תרגום טייטש, ססגונא, ששש מספר בגוונין שלו. האט מיין טאטע זאל זיין געזונט געפרעגט א מורא'דיגע קשיא, דו ווילסט האבן אלע colors, ס'איז דאך דא אלע מיני paint, זאג איך דארף אלע colors פון די rainbow, לייג עס ארויף. ניין. איך גיי מאכן א חיה, א בהמה, וואס איך וויל אז די בהמה זאל, די מין חיה, זאגט ער, מין חיה, וואס די חיה קומט נאר אראפ special יעצט, א נס גדול, אז ער זאל עס האבן דאס. וואס איז פשט אין דעם? און איך געדענק דעמאלטס האט מיין טאטע ארויסגעברענגט די idea אז ווען איינער דינט דעם אייבערשטן נאר זיין וועג, און ער קוקט אראפ אלע אנדערע וועגן, ער זאגט דאס איז די ריכטיגע וועג, אלע אנדערע וועגן דארף מען אוועקמאכן, איז עס נישט ריכטיג. ווייל דער אייבערשטער האט געהאט די בני ישראל איז געווען 12 שבטים און יעדע איינער געהאט זיין דרך און זיין נוסח און זיינע מנהגים וואס זיי האבן געטון, און די שיינקייט פון דעם איז געווען אז יעדער האט רעספעקטעד איינער דעם צווייטן, און דאס האט created אז עס זאל זיין colorful, די עבודה צום אייבערשטן זאל זיין colorful, און יעדער האט זיין עבודה און יעדער דארף זיין שטארק מיט זייער עבודה, און דו קענסט נישט זאגן אז נאר מיין עבודה איז די ריכטיגע און ענק אלע זענען גארנישט, עטס מוזט זיין אזוי ווי מיך, איך האב ענק ארויסגעראטעוועט פון תימן און איך טו ענק אן א שטאפן הוט, איך האב דיך ארויסגענומען, דו קענסט נישט, דו מוזט לאזן יעדן איינעם טוהן זיינע מנהגים און זיין culture און זיין וועג וויאזוי ער קומט אן צום אייבערשטן מיט זיין עבודה, און במילא דאס האט דער אייבערשטער געמאכט א נס צו ווייזן לדורות אז ס'איז געווען אז מ'זאל וויסן אז יענעם פלאץ לשעה האט מען ארויסגעברענגט אז דו ווילסט די שכינה זאל רוען דארפסטו קענען צוזאמברענגען די אלע colors און יעדער איינער זאל זיין זאל וויסן אז דאס איז מיין color קענסט עס נישט טוישן דאס איז עס און מ'דארף זיך פרייען מיט דעם. so געדענק איך, איך געדענק נישט פונקטליך אזוי, איך געדענק ס'איז א מעשה פון 30 יאר צוריק, so איך געדענק נישט exactly פונקטליך די details וואס איז געווען ווייטער אין די תורה, איך געדענק נאר אזויפיל ווייטער אז ס'איז געווען לעבן מיך א איד וואס האט נישט געוואוסט אפילו איך בין א זון, און ער זאגט מי זה האדמו"ר ווער איז דאס? און איך זאג אים פארוואס, זאגט ער ווייל ס'איז געווען זייער funny, פאר ער איז אריינגעקומען זענען געווען א קופקע אידן דא, און ער האט זיך אזוי חוזק געמאכט, זאגט מי זה אשכנזי הזה, וואס גייט אונז זאגן דא, וואס ווייסן זיי, ער האט חוזק געמאכט פון די אשכנזים, און דא הייבט ער אן צו רעדן, און ער זאגט ממש גענוי וואס זיי האבן געדארפט הערן, איז ער שוין געשטאנען אין די רייע דארטן, און אויפן וועג אריינגעגאנגען דארטן, און און גענומען די ברכות, יעדער איינער איז אריינגעגאנגען, אויפן וועג ארויס זענען זיי געקומען פרעגן, פון ווי קען מיין דיין טאטע מיין טאטע, פון ווי קען דער רבי מיין טאטע? זאג איך, ווייל מיין דער רבי פארט ארום אסאך פלעצער, אפשר קען, פון ווי קומסטו? זאגט ער, איך קום פון פראנקרייך. זאגט ער, איך וואס דיין דער רבי זאל אמאל גיין אין פראנקרייך? יא, קען זיין, בקיצור, וואס גייט פאר? דער רבי האט געזען, האט געזאגט אז יענער, מיין טאטנ'ס נאמען האט עפעס צו טון מיט די מיט די הארץ עפעס, איך ווייס נישט, זיכער זיכער ס'איז אמת, איך ווייס נישט, ער רופט אן זיין טאטן גלייך אויפן פלאץ דארטן, מ'איז דאך געשטאנען דארטן אויף א public phone, און ער איז געווארן בלאס, וואס? יא, לעצטנס האט זיין טאטע אנגעהויבן צו טון מיט די הארץ, בקיצור צוריק געלאפן אריין פאר א ברכה, anyways, long story short, ואורות לחושים, so מ'דארף זען אז מ'דארף קענען רעספעקטן יעדן איינעם זייער עבודה, און פארשטיין אז די יעדנס color דארף שיינען, און מ'דארף זיין זייער proud מיט וואס מ'האט, מ'דארף זיין זייער proud מיט וואס איך בין, און דארפסט אויך קענען זיין proud מיט וואס ער איז, און וואס יענער איז, און וואס זי איז, יעדער האט זיך זיין עבודה וויאזוי קומט ער צום אייבערשטן, און ער ברענגט אריין די שכינה זאל רוען דא. און משכה דדכרא ותכלה און משכה דדכרא מסמקא, און משכה דססגונא, אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט שוין ססגונא ער פרייט זיך מיט די colors, ואור שיתין און עצי שיטים. די פסוק ווייטער שמן למאור oil אז מ'זאל קענען באלייכטן, און בשמים האט מען געברענגט לשמן המשחה פאר די oil וואס מ'גייט זאלבן, און לקטורת הסמים און פאר די קטורת פון די סמים די געווירצן, משחה לאנהורתא נהורא זאל שיינען, בסמיו אה ס'זאל שמעקן למשח דרביתא, ולקטורת בסמיו פאר די תורות פון די בשמים. יעצט גייט משנה, יעצט מלכים. מלכים גייט מען יעצט אריינגיין די ערשטע מצוות, פון די ערשטע מצוות וואס די אידן האבן באקומען נאכדעם וואס מ'איז אריין אין ארץ ישראל, איז צו בויען די בית המקדש. אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט אין די משנה, אין די תורה, אז מ'זאל בויען די משכן, גייט אונז די נביא אריינברענגען אין די הפטורה, אויף דעם האט מען אריינגעברענגט צו בויען די מצוה פון בויען די בית המקדש. אבער כדי צו בויען די בית המקדש האט מען געדארפט קודם מאכן, ווי מ'זאגט, שלום. וואס הייסט שלום? מען מאכט אויך, מען מאכט שלום, ס'איז איך האב אמאל געהערט פון איינעם ער רעדט שוין נישט צו זיין שוואגער פאר 15 יאר, ער האט שוין 15 יאר שלום, ער האט שוין 15 יאר נישט, דאס מיינט מען דארף דארף get rid of the problem, so דא ווען מ'איז אריינגעגאנגען אין לאנד האט ער געדארפט האט מען געדארפט אלע פיינט אומברענגען, כאילו ווער ס'האט נישט געוואלט האט מען געדארפט דאס, און דעמאלטס ווען ס'איז געווען שלום, ס'איז געווען פרידן, יעדער איז שוין געזיצט איש תחת תאנו ועל גפנו תחת גפנו, יעצט קען מען בויען די בית המקדש, יעצט קומט מען צו ברענגען קרבנות בית המקדש און אלע זאכן. אזוי ווי מען האט אנגעהויבן צו בויען די בית המקדש, האט שלמה המלך געהאט איין קעניג וואס האט געהייסן דער מלך פון צור, געהייסן חירם, און ער האט געשיקט שליחים צו צו זיין חירם, חירם איז געווען א גוטער פריינט פאר שלמה, און ער האט געבעטן אין זיין נאמען אז ער זאל זיין באוויליגט און באפעלן אויף זיינע קנעכט צו שניידן האלץ פון לבנון, עצי הלבנון. ווי גייט עס נאר? אפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון. גענומען די עצי הלבנון צוזאמען מיט די אידן וואס ער האט special געשיקט צו דער mission פון ארץ ישראל, נאכדעם וואס חירם האט געגעבן זיין approval, האט שלמה המלך אויפגענומען אדונירם איינצומאנען די taxes, די שטייערן, אז מען זאל קענען ארויפשיקן אידן קיין לבנון צו העלפן שניידן די ביימער. די אידן וואס זענען געווען busy מיט דעם, זענען געווען איינגעטיילט אויף דריי גרופעס. אין יעדע group האט זיך געציילט 10,000 מענער. יעדע group האט זיך אויפגעהאלטן אין לבנון פאר איין חודש, און נאכדעם זענען זיי צוריקגעקומען אהיים אויף 2 חדשים. אין די צייט איז געקומען א אנדערע group ארבעטן אויף זייער פלאץ, אזוי האט שלמה המלך אויפגענומען 150,000 ארבעטערס אויסצוהאקן די גרויסע שטיינער און דאס צו ברענגען קיין ירושלים, און נאך אנדערע 3300 מענטשן וואס זייער דזשאב איז געווען צו מאכן זיכער צו זיין managers אויף די ארבעטערס אז זיי זאלן טון זייער ארבעט ווי עס דארף צו זיין. וואס הייסט? ס'איז נישט געווען סתם א construction job, ס'איז געווען א הייליגע דזשאב. דאס איז געווען ממש פון די הייליגסטע דזשאב, מ'גייט בויען די בית המקדש. און אויף דעם האט מען געוואוסט אז ביים אייזן האט מען נישט געקענט ארויפלייגן דעם. די שטיינער וואס מ'האט געבויעט אין בית המקדש זענען געווען גרויסע שטיינער, אבער קיין שום אייזערנע אינסטרומענט האט מען נישט געקענט נוצן צו בויען די בית המקדש. יעדער געדענקט די מעשה פון די שמיר וואס שלמה המלך האט איינגעהאנדלט צו קענען crack ן די שטיינער. און צו קען מען רעדן אמאל אנדערע מאל באריכות. און וויאזוי די פענסטער פון בית המקדש זענען געווען אפן פון דרויסן און פארשטאפט פון אינעווייניג. שלמה המלך האט זוכה געווען אז אין די צייט וואס ער האט געבויט בית המקדש האט אים דער אייבערשטער געזאגט אז אויב ער וועט גיין אין זיינע וועגן וועט די שכינה אייביג רוען צווישן אידן און וועט זיי קיינמאל נישט פארלאזן. גיימיר יעצט אריינגיין דא אין די מלכים א' היי פסוק כ ו. והשם נתן חכמה לשלמה, דער אייבערשטער האט געגעבן חכמה פאר שלמה כאשר דיבר לו, אזוי ווי ער האט אים געזאגט, אזוי ווי מען גערעדט, מען האט שוין געהאט, ער געהאט די ערשטע נבואה, די ערשטע חלום וואס ער געהאט איז געווען אז דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט איך וועל דיך געבן חכמה, ויהי שלום, און ס'איז געווען א מורא'דיגע שלום בין חירם ובין שלמה, צווישן די צוויי קעניגן, צווישן חירם און שלמה, ויכרתו ברית שניהם, און זיי האבן ביידע געשלאסן א בונד אז עס גייט זיין א מורא'דיגע ברידערליכקייט צווישן זיי. פארגעסן די תרגום פון פריער, והיה ה' יהב חכמת לשלמה כמה דמלי ליה והוה שלמה בן חירם ובן שלמה, וכזרי קיים תרוויים, ויעל המלך שלמה מס מכל ישראל, און דער קעניג שלמה האט גענומען מס, taxes, מכל ישראל, ויהי המס 30 אלף איש. די שטייערן זענען געווען גענוג אויפצודינגען 30,000 מענטשן, כדי מען זאל קענען שניידן די העלצער פון די מיט די קנעכט פון חירם. ומנה מלכא שלמה מסכא מיסן מכל ישראל והוה מסכא מיסן תלתין אלפין גברא. וישלחם לבנון, און זיי געשיקט קיין לבנון, 10,000, 10,000 בחודש פאר יעדן חודש, חליפות האבן זיי אויך, חליפות, זיי פלעגן זיך טוישן חודש יהיה בלבנון, איין חודש זענען געווען 10,000 געווען אין לבנון אין די וואלד דארטן, און 2 חדשים בביתו, און 2 חדשים זענען געווען זייער הויז, אזוי זענען געקומען די אנדערע 10,000 און די דריטע טויזנט, אזוי האבן זיי גאנצע צייט געהאט 2 חדשים זיך צו קענען זיין פאר די family און זיך קענען אביסל אפרוען, און האבן געגאנגען פאר א חודש און געהאקט שטיקער. ואדונירם על המס, און אדונירם איז געווען אויפגענומען אויפצומאלן שטייערן, שלחינן ללבנן, 10 אלפין ירחי משתנן, ירחי הווה בלבנן, תרין ירחין גבר בביתי, בביתי, ואדונירם ממנה על מסכא מיסן. ויהי לשלמה, און ס'איז געווען צו שלמה 70,000 נושאי סבל. שלמה האט געהאט 70,000 טרעגער וואס האבן געטראגן די שטיינער פון בארג צום שטאט, און 80,000 חוצי בהר, און 80,000 מענטשן וואס האבן געהאקט די שטיינער פון בארג. אלע זענען געווען גרים וואס האבן זיך מגייר געווען וועגן די גרויסקייט פון שלמה. דא ווייזט מען א מורא'דיגע זאך, אז ווען א צדיק מאכט א קידוש השם, און ווען די ערליכע אידן ווייזן ווי שיין אידישקייט קען זיין, ווילן אנדערע מענטשן אויך ווילן זיין אידן. זיי זאגן, wow, דאס איז אידישקייט? איך וויל אויך זיין א איד. און חלילה וחס ווען מען מאכט א חילול השם, זאגן זיי, אך, דאס? so, שלמה המלך מיט זיין חכמה האט ער אזויפיל שיינקייטן באוויזן, ער האט באוויזן ס'זאל זיין שלום, ס'זאל זיין יהי שלום בחילך, ס'זאל זיין דרכי דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אזוי האבן אלע מענטשן געזאגט, איך וויל אויך גיין אין די וועגן, איך וויל אויך קענען experience ן די שלום. לבד, הרי ויהי לשלמה, והוה לשלמה שבעין אלפין דנטלין בכספא, ותמנן אלפין דפסלין בטירא. לבד, משרי הניצבים, דאס איז שוין געווען, אויסער די הארן פון שלמה, לשלמה אשר על המלאכה וואס זענען געווען אויפגענומען איבער די ארבעט, 3300, ס'איז געווען 3300, הרודים בעם, וואס זיי האבן נאך זיי האבן געקאנטראלט די פאלק, העושים במלאכה, אז זיי זאלן טון זייער ארבעט ווי עס דארף צו זיין. בר מרבנא אסטרטיגיו, אסטרטיגיה. דממנין על עבידתא דשלימה, תלתא אלפין ותלת מאה דמפלחין בעמא דעבדין בעבידתא. זיי האבן געארבעט מיטן פאלק וואס האבן געטון זייער עבודה. ויצו המלך, און דער מלך האט באפוילן, וישיאו אבנים גדולות, און זיי האבן געפירט גרויסע שטיינער, אבנים יקרות, טייערע שטיינער, לייסד הבית, צו שטעלן פעסט דעם הויז, דעם בית המקדש, אבני גזית, אבני גזית, אויסגעגליכענע שטיינער האבן זיי אויסגעהאקט אינדרויסן, און דארט האט מען זיי אריינגעברענגט. אבדול! אבדול! ווי איז אבדול? אבדול? Is it possible to have more tea? Can I have more tea? Chair. Chair. شكرا. This one. خال. شكرا. יא, ס'איז נאך ווארעם. זאגט דער פסוק משלי ווייטער אזוי, איש חמס, כ'האב נישט געוואלט זאגן הוי חמס אין front פון אים, איש חמס יפתה רעהו, דאס מיינט צו זאגן איינער וואס איז א רויבער, א גנב, ער רעדט איבער זיין חבר, והוליכו בדרך לא טוב, אזא איינער דרייט זיך נישט מיט יענעם, ווייל אזא מענטש, איינער וואס ער רויבט, זאלסטו וויסן אז ס'איז נישט קיין גוטע קאמפאני צו זיין לעבן אים, ווייל ער וועט דיך אריינפירן אין א wrong וועג, און נאכדעם וועט עס שוין זיין צו שפעט, וועסטו נישט האבן וואס צו זאגן, דעמאלטס זאגן, אה, איך האב מיך געדרייט מיט אים, ווער האט דיך געבעטן? שטייט דא אז זאלסט דיך נישט דרייען מיט אים. איי עוצה עיניו לחבוש תהפוכות, דער וואס ער ווינקט מיט די אויגן צו טראכטן פארקערטע זאכן, קרומע זאכן, קורץ שפתיו, ער ווינקט מיט זיינע ליפן, כולה רעה, ער ברענגט צו זיין, ער ברענגט צו זיין שלעכטס. די אלע זאכן, ס' sound נאר אזוי innocent, ער טוט נאר אזוי אה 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 אה, אבער ס'ברענגט נאר צו שלעכטס. עטרת תפארת שיבה, א פראכטיגע קרוין פון אלטקייט בדרך צדקה תמצא, געפינט זיך אין וועגן פון צדקה. Hello, how are you Abdul? Could you help me for a second? It's okay if you're on video, yeah? Video? Yeah, I want to ask you Arabic. This is a Hebrew. This is Aramaic. In Hebrew, שלושת אלפים שלוש מאות. 3300. How do you say it in Arabic? 3000 And 300. and 300. Yeah. 3000 Yeah. و300. Okay, here it says تلاتة ألفين تلات مية. Yes. Very close, right? Yes. And how do you say, and the king said, King Asad, yes. And the king said some, the king, the, what did the king do? The king said that you should bring tea. What did, how do you say? The king said, What, the king, what's the king? How do you say king? Pakit Malika? Malaka, Malik. Malik. Yes. The king, Malika, bring, is called the king, yes? And how do you say mountain? Mountain, Jibel. Jibel. Yeah. And how do you say 80,000? تمانين ألف؟ تمانين ألف؟ 18,000. تمانية ألف. تمانية ألف؟ تمانية ألف. Very good. Yes. You speak so good Arabic. Yes, I am Arabic. That's why you speak very good Arabic. Yeah. We study in Arabic, but we speaking in Morocco, we speaking together, the people, we speak in Darija. Darija is Yeah, it's different. different, yeah. But you also We have some words Arabic, but a lot of different. But the Arabic, it's one language that in every people that you speak Arabic, the Arabic do you study in the school. Oh, for the Quran. Yeah, for the Quran. The same language in the world, one Everywhere. Arabics, yeah. Very interesting. But for accent that you speak in If, in Morocco is Morocco mixed, different. It's different, yeah. Different also in Marrakesh and Casablanca. Really? Different for different accent. Wow, very nice. Different language. So if you know someone from Fez, Al-Fasi? Fez, yeah, different also. Is it called Al-Fasi? Someone comes from Fez, is it Al-Fasi? Fez? Yeah, someone who comes from Fez. How do you call someone who's from Fez? Fezi. It's Al-Fasi. So because we had one Jewish master 1,000 years ago, his name was Rabbi Yitzchak Al-Fasi. Yitzchak He was Al-Fasi. from Fez. He's from Fez, yeah. Yes. But we understand together. Some people from living in Casablanca come to Marrakesh, we speak and we understand, but it's action that you know that people is from Casablanca. Perfect. Understand me? And also in Morocco we have a Berber language. Berber. Yes. We are different. We have maybe four Madrid. language in Madrid. Yes. We have four language in the Berber. You have Tamazight, Rif, also Zayan. You have different. You have four language. Different languages. Yeah. Unbelievable. Locha. Language is Locha? It is Locha. How do you say language in Arabic? Lugha. Locha. Okay. Thank you. Shukran. You want to bring me more tea? I like it very much. You want? Yeah. More tea with sugar? Yes. Abdul, the best. Shukran. עטרת תפארת סיי וואו בדרך צדקה תמצא. א פראכטיגע קרוין פון אלטקייט געפינט זיך אין וועג פון צדקה. וואס מיינט עס צו זאגן? אז וואס איז א קרוין? א קרוין איז עפעס וואס זאגט ווער יענער איז. וואס איז די קרוין פון איינער וואס לעבט לאנג? ער לעבט לאנג מיינט צו זאגן ער האט געגעבן פאר, ער האט געגעבן פאר אנדערע. ער געבט פאר אנדערע, דאס פארלענגערט דאס לעבן. און די סימבאל, די emblem, די קרוין איז די שיינקייט פון אים, זיין אלטקייט, אט דאס איז אזוי ווי מען זאגט thumbs up, דאס איז approval אז דער מענטש געבט צדקה. א צדקה תציל ממוות, דאס מיינט צו זאגן א מענטש לעבט לאנג, צו פארלענגערן דאס לעבן דורך דעם וואס ער געבט און ער טוט גערעכטיגקייט, סיי צדקה מיט געלט און סיי צדקה מיט א גוט ווארט און סיי צדקה מיט א שמייכל פאר איינעם, די זאכן פארלענגערט, קודם כל ווייל די אנדערע קען דיך פארגינען און ער טוט דיך נישט מאכן קיין עין הרע'ס מיט זאכן, ער זעט דו ביסט א גוטער און דו ווילסט טון גוטס, און אויבן פון די אנדערע זייט איז אויך אז מען געבט פאר א צווייטן, יענער האט הנאה און ווינטשט דיך אן אלע גוטע ברכות. טוב ארך אפיים מגיבור. ס'איז דא מענטשן וואס זענען שטארקע, און די שטארקע מענטשן זענען זייער respectable, אה ער איז א גיבור, האסטו געזען מייק טייסאן? Nobody really cares מייק טייסאן, ער איז גיבור ווייל ער קען זיך fight ן מיט א צווייטן, דאס איז נישט עכט גיבור. עכט גיבור איז איינער וואס דו רעגסט אים אויף, און דו, ער נארמאל וואלט ער געווארן אין כעס און ער וואלט איבערגעדרייט, אבער ער געבט א טיפע אטעם אריין, און ער טוט גארנישט צוריק, דאס איז דער ריכטיגער גיבור, דאס זאגט ער דא, טוב ארך אפיים מגיבור, אסאך שטערקער ווי א גיבור, נאך שטערקער ווי א גיבור. און מושל ברוחו מלוכד עיר. שלמה המלך וואס איז געווען קעניג, וואס האט ער געוואוסט וואס מיינט אייננעמען א שטאט, וואס איינער וואס האט איינגענומען א שטאט האט באקומען emblems מיט גרויסע, ווי הייסט עס נאר, אזעלכע מאנדאטן, ווי הייסט עס, מ'האט גענומען אזעלכע דיפלאמעס מיט זאכן וואס מ'האט באקומען ווייל עס איז איינגענומען א שטאט, נע, דאס איז נישט אזוי גרויס ווי שלמה המלך. איינער וואס קען קאנטראלן זיין גייסט, זיין רוח, איינער וואס איז בעל הבית אויף זיך, איינער וואס לאזט נישט אז זיין אז אז זיינע problems זאלן אים dictate ן, נאר ער קאנטראלט עס, און ער ווייסט וואס צו טון די ריכטיגע זאך יעצט, ער קאנטראלט זיין רוח, זיין גייסט וויאזוי ער זאל טון דאס, דאס איז נאך סאך שטערקער ווי איינער וואס נעמט איין א שטאט. בחיק יוטל את הגורל, אין שויס ווערט געווארפן א גורל, ומהשם כל משפטו, און פונעם אייבערשטן איז א גאנצע משפט, ער באשטימט פאר יעדן חלק אין גורל, ס'טייטשט, א גורל sound ווי עס קומט נאר פון שויס, אבער עכט איז דער אייבערשטער פירט אלעס אונטער אזוי. טוב פת חרבה, ס'איז ענדערשער, ס'איז בעסער, צו עסן א טרוקן שטיקל ברויט, ושלוה בה, און דארטן איז דא פרידן, מבית מלא זבחי ריב, פון א גאנץ הויז איז פול מיט עסן טרינקען, אבער מען קריגט זיך ארום אזוי דארטן, און דאס איז נישט קיין, מען דארף נישט זיין ריזיגע חכם פאר דעם, איך מיין אז יעדער מענטש האט agree ען אז ווען ס'קומט צו א גוטע energy אין א פלאץ, אפילו מען עסט א קליינע אויסגעמאגערטע tuna sandwich, איז עס אסאך מער געשמאקער, ווי מען ברענגט דיך די גרעסטע steak מען שניידט, און ס'איז דא דארטן negative energy, מען האט זיך פיינט איינער צווייטן, און מען פארגינט זיך נישט און מען קריגט זיך ארום, איז דאך אסאך ערגער ווי anything. איז במילא שלמה המלך זאגט אונז אז אייביג זאלסטו וויסן וואס דיין priority איז, ווי ווילסטו, וואס ווילסטו ענדערשער, זאגט ער ס'איז, איך זאג דיך אז ס'איז סאך כדאי'ער מער, זאגט שלמה המלך אז נעם peace over war, peace איז פת, טוב פת, פת איז ברויט, פיתה, פת, פיתה איז, קומט פון די ווארט פת, פת. ס'איז דא א גוישע קאמפאני וואס הייסט Panera Bread Factory, so האב איך לעצטנס גערעדט מיט איינעם, זאגט ער אלע דריי ווערטער, Panera Bread Bakery, ניין, Panera Bread Bakery, Panera איז פאן, פאן, Panera איז ברויט, ווייל פאן איז א לשון פון ברויט, און bread איז איז ברויט, איז ברויט אליינס, און Panera Bread Company. Panera Bread Company הייסט עס, יא. און company איז אויכעט מיט ברויט. company מיינט אז מען זעצט זיך מיט מיך. איך וויל האבן company יעצט, ווייל איך וויל company. איך וויל מיט ברויט. אמאליגע צייטן ווען זיך געוואלט זעצן מיט anybody, האסט געזאגט קום זעץ, לאמיר break, let's break bread. מ'גייט עסן ברויט צוזאמען, דאס איז געווען די וועג וויאזוי מען קען איינער זיצן מיטן צווייטן. שוין, יעצט גיימיר אריינגיין אין משנה אין מסכת דמאי פרק ב', און דאס משנה משניות ווען מיר לערנען לעילוי נשמת צבי הירש בן רבי נחום, לערנען לעילוי נשמת מיין ברודער שלום ברוך יודא בן רבי יוסף יחיאל מעכל, און מען וועט לערנען לעילוי נשמת די צדיקים וואס ליגן דא אין מאראקא, און זאלן זיין א מליץ יושר פאר אונז אלע. ואלו דברים, פריער גערעדט אין די פריערדיגע משנה אז פון כזיב און ווייטער פון צו צפון זייט איז מען פטור אפצושיידן פון די מי, ווייל ס'הייסט נישט אזוי ווי ארץ ישראל. מיט אבער די זאכן זענען יא מחיוב אין די מי, פארוואס? ווייל די פירות זענען אזעלכע גוטע פירות אז איך זאג מסתמא קומט עס פון ארץ ישראל. קיינער מאכט נישט די פירות, די מינע פירות, אזוי ווי מ'מאכט עס אין ארץ ישראל, און במילא האט מען שוין אפגעמאכט אז די איינס צוויי דריי פיר פינף זאכן וואס מ'האט אויסגערעכנט דא, זעקס זאכן, דאס עסט מען, אפילו מ'עסט עס דארטן דארף מען אויך אפגעבן מעשר, דארף מען דארף מען געבן דעם אפשיידן פון די מים. הדבילה, געפרעסטע פייגן, התמרים, טייטלען, החרובין, חרובין איז באקסער, אדער אין ענגליש זאגט מען carob, carob, די carob cakes, איז נישט געמאכט פון טשאקלעד, איך געדענק נאך אלס חדר האט מען געהאט די די cakes דאס איז מיט טשאקלעד, ס'איז נישט געמאכט מיט טשאקלעד, ס'איז געמאכט מיט carob, מיט חרוב, מיט באקסער. אז די ישראל'דיגע באקסער וואקסן ווי עס דארף צו זיין, ערנסטע באקסער. האורז, האורז, די טייטש ליגט אין די לעצטע צוויי אותיות, האורז, רייז, והכמון און קימל, האורז שבחוץ לארץ, די רייז פון חוץ לארץ ישראל, כל המשתמש ממנו ווער עס נוצט עס, פטור, איז פטור צו מעשר'ן די מי, ווייל מען דערקענט אז עס קומט פון חוץ לארץ. משנה בית. עס איז דא דריי מדריגות אין די דין פון זיין באגלייבט אויף פארשידענע דינים. המקבל עליו אז איינער עם הארץ נעמט אויף זיך להיות נאמן, ער גייט זיין א נאמן, וואס דארף ער טון כדי צו זיין א נאמן? א שטענדיג מעשר'ט ער, צו זיין באגלייבט א שטענדיג, וויאזוי ווייס איך אז איך גלייב אים אז ער שטענדיג אז אלעמאל מעשר'ט ער? מעשר את שהוא אוכל, ער זאל זיך פירן אייביג צו מעשר'ן וואס ער עסט ואף את שהוא מוכר און וואס ער פארקויפט, ואת שהוא לוקח און וואס ער קויפט, ואינו מתארח און נישט איינשטיין צו גאסט אצל עם הארץ ביי עם הארץ. רבי יהודה אומר אף המתארח אבער איינער וואס שטייט אויך איין צו גאסט אף אצל עם הארץ נאמן איז אויך באגלייבט. אמרו לו על עצמו אינו נאמן, כיצד יהא נאמן על של אחרים, אז אויף זיך אליינס איז ער נישט באגלייבט, וויאזוי קען ער זיין באגלייבט אויף אנדערע? משנה ג' המקבל עליו איינער נעמט ער זיך אונטער להיות חבר, צו זיין אנגערופן א חבר, דאס טייטש אז זיין באגלייבט אויך אין זאכן פון טומאה וטהרה, אינו מוכר לעם הארץ, זאל נישט פארקויפן צו עם הארץ, לח, נאסע זאכן ויבש און נישט קיין טרוקענע זאכן, עסנווארג, ואינו לוקח ממנו און ער קויפט נישט ביי אים לח נאסע עסנווארג, ואינו מתארח אצל עם הארץ, ולא מארחו אצלו בכסיסו. רבי יהודה אומר אף לא יגדל בהמה דקה ולא יהא פרוץ בנדרים ובשחוק, ער זאל נישט זיין לייכטזיניג אין נדרים, מאכן א נדר, ער מאכט די גאנצע צייט נדר, אייביג זאגן בלי נדר, און בשחוק, און סתם אזוי לאכן, אויסלאכן מענטשן, די זאכן, ולא יהא מטמא למתים, ער זאל זיך נישט מטמא זיין צו קיין מתים, ומשמש בבית המדרש, ער זאל באדינען תלמידי חכמים אין בית מדרש, ער זאל לערנען פון זיי תורה. אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט צו אים, לא באו אלו לכלל, די דאזיגע זאכן געהערט נישט צו די כלל צו ווערן אנגערופן חבר, זענען סתם גוטע מידות. משנה ד', הנחתומים, די בעקערס, לא חייבו אותם חכמים, זיי האבן די חכמים נישט מחייב געווען להפריש אפשיידן אלא כדי תרומת מעשר, נאר תרומת מעשר, א הונדערטסטל, וחלה און חלה, דאס איז איין חלק פון 48, החנוונים די קרעמער, די סטייטש די הענדלער, וועלכע פארקויפן נישט. זאל פארקויפן מיט א גרויסע צאל פאר די געשעפטס מענטש. איינער איז שוין דער נישט פארלויבט למכור את הדמאי צו פארקויפן די דמאי, כל המשפיעין אלע וואס געבן זאלן פארקויפן במידה גסה מיט א גרויסע מאס, רשאין למכור את הדמאי, אלו הן המשפיעין במידה גסה, כגון הסיטונות, די זענען קטניות פארקויפערס און אויל פארקויפערס, און מוכרי תבואה די וואס פארקויפן תבואה. משנה ה', רבי מאיר אומר מאיר זאגט את שדרכו לימדד, יעדע זאך וואס זיין שטייגער איז געמאסטן ווערן בגסה, מיט א גרויסע מאס כלי, ומדדה בדקה, און איז געמאסטן מיט א קליינע מאס כלי, טפלה דקה לקסה, איז די קליינע מאס כלי א טפל צו די גרויסע מאס כלי, את שדרכו לימדד בדקה, ומדדה בגסה, טפלה גסה לדקה, איזו היא מידה גסה ביבש ביי טרוקענע סחורה איז עס שלושה קבין, און ביי לח ונאסע דינער. ביותר מסלי תאנה, קושן פון פייגן, וסלי ענבים און קושן פון וויינטרויבן, וקופה של ירק, און קארבן, ס'טייטש baskets פון greens. כל זמן שהוא מוכרן אכסרה, ווילאנג מען פארקויפט עס לויטן בליק, מען וועגט זיך נישט אפ, מען געבט א בערך אזוי, פטור איז פטור. זאגט די גמרא, מסכת ברכות דף י עמוד ב', אמר אביי האט אביי געזאגט, ואיתימא רבי יצחק, ס'דא וואס זאגן רבי יצחק האט עס געזאגט, הרוצה ליהנות, יהנה, ווילסט enjoy ען, enjoy, מורא'דיגע גמרא דאס, דו ווילסט enjoy ען life, enjoy life. אבער זאגט ער כאלישע, אזוי ווי אלישע, וואס טייטש אזוי? דו ווילסט הנאה האבן פון א צווייטן, דאס איז beautiful. אבדול, שוקראן. Let me see it, let me everyone should see the beautiful Moroccan tea. Yeah, this is in America, New York, and Antwerp, London, Israel, and Australia, everywhere watching this. Come to Morocco, look, look, look at Abdul. For this tea, mint tea. Let's show them. Beautiful. Welcome, sir. This is your tea. Shukran. It seems this maybe this is cold. Yeah, you can take that one. Okay. It's a barad. Okay, sir. Shukran. Welcome. Delicious. הרוצה ליהונס, יהנה, קען ער הנאה האבן. אבער די גמרא זאגט גלייך ווייטער כאלישע. אזוי ווי אלישע. אזוי ווי אלישע. וואס מיינט אלישע? מ'וועט שוין באלד זען. ושאינו רוצה ליהנות, איינער וואס וויל נישט enjoy ען, ער וויל הנאה האבן פון זיין אייגענע, ער וויל נישט נעמען פון יענעם, ער וויל גארנישט הנאה האבן פון א צווייטן, אל יהנה, זאל ער נישט הנאה האבן, נו וועמען? כשמואל הרמתי, ווי שמואל הרמתי. שנאמר וואס עס שטייט דארטן, ותשובתו הרמתה כי שם ביתו. וואס מיינט צו זאגן כי שם ביתו? ואמר רבי יוחנן שכל מקום שהלך שם ביתו עמו, ווי ער איז געגאנגען האט ער מיטגעברענגט זיין הויזגעזינד, דאס הייסט ער האט געברענגט זיינע אייגענע חברה, זיינע אייגענע געלט, זיינע אייגענע כלים, זיינע אייגענע משרתים, אלעס איז געווען זיינע אייגענע זאכן, און ממילא האט ער נישט געדארפט קיינמאל הנאה האבן פון קיין צווייטן. שוין יא. ער איז געווען זייער רייך, דא שטייט כרמתי מיינט צו זאגן אין רמה, דארט האט ער געוואוינט אין רמה. ואמר רבי יוחנן שכל מקום שהלך, ווי ער איז געגאנגען שם ביתו עמו דארט אין זיין הויז מיטגעגאנגען מיט דעם, אזוי האט ער מיטגענומען פון אלעס פון זיין הויז, ער האט גארנישט געדארפט הנאה האבן פון קיין אנדערע מענטשן. זאגט די גמרא, שטייט ווייטער אין פסוק ותאמר אל אישה, און זי האט געזאגט צו די שונמית, האט געזאגט צו איר מאן, הנה נא ידעתי, יעצט ווייס איך כי איש אלקים קדוש הוא, דאס איז דאך א געטליכער מאן, איז א הייליגער מאן. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, האט רבי יוסי בן חנינא געזאגט, מכאן, פון דא געדרינגען שאישה מכרת באורחים יותר מן האיש, א פרוי דערקענט אויף די אורחים גלייך בעסער ווי א מאן, א מאן זאגט יא קום אריין עסן, א פרוי שמעקט א פריוואטן שמעק, איך זען גלייך. פרעגט די גמרא, קדוש הוא, די שונמית זאגט אז אלישע איז א הייליגער מאן, מנא ידע, ווי האט זי געוואוסט אז ער איז הייליג? זאגט די גמרא ס'א מחלוקה רב ושמואל, חד אמר אז איינער זאגט שלא ראתה זבוב עובר על שולחנו, עס זי געוואוסט אז ביי די מזבח איז קיינמאל קיין פליג נישט געקומען דארטן, וועגן ס'האט געהאט א קדושה, און זי געזען אינטערעסאנטע זאך אז ווען שמואל האט געגעסן דארטן, ווען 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 וויאזוי הייסט עס, אלישע האט געגעסן דארטן, איז קיינמאל נישט געקומען קיין פליג, האט זיך דער מוז זיין א הייליגער מאן. וכדומה, און אלע זאגן, סדין של פשתן הוציאה על מטתו, זי האט אויסגעבעט, זי האט געמאכט זיכער די לינען זאל זיין דארטן, און זי האט געלייגט פרישע לינען אייביג, זי האט אראפגענומען די לינען, זי האט געזען אז עס איז beautiful, עס איז clean, ולא ראתה קרי עליו, עס איז נישט געווען קיין קרי דארטן, זי האט געזאגט, דאס איז א הייליגער מאן, דאס איז ממש pure הייליג. זאגט די גמרא, די שונמית האט געזאגט קדוש הוא, אז דער נביא אלישע איז א הייליגער מאן, עס איז היינט אזוי ווי צו זאגן ער איז א הייליגער, נישט זיי זענען הייליג, ווייל דאך קומען די גבאים אויך, אזוי ווי אונז ווייסן מיר גיחזי איז מיטגעקומען די גבאים, דער ער איז הייליג. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, האט רבי יוסי בן חנינא געזאגט, אז די שונמית האט געמיינט טאקע, האט געוואוסט פונקטליך וואס ער האט געזאגט, הוא קדוש, ער איז טאקע הייליג, אבער משרתו, משרתו, די משרת אינו קדוש, איז נישט געווען אזא הייליגער מאן, שנאמר וואס עס שטייט אין פסוק דארטן, ויגש גיחזי להדפה, און גיחזי קומען אוועקשטופן, אוועקשטויסן פון אלישע, ני, ני, גיי אוועק, אוועקגעשטופט, און רשי זאגט אז ווען ער האט געשטופט אוועק, איז א די גמרא זאגט, אמר רבי יוסי בן חנינא, רבי יוסי בן חנינא זאגט, שאחזה בהוד יפיה, אז ער איז נישט געווען, אמאל זאגט מען איינער, איינער זאגט שיינערהייט, זאגט ער, אנטשולדיגט מיר, דער רבי נעמט נישט אויף קיין פרויען, און מען גיבט אזא קוק אראפ, מען זאגט עס, אבער ער איז געווען, ער האט געוואלט זיין א קנאי, אויף א אויף א אויף א פרעכער אופן א שטיקל, גייטס אוועק! און ער האט אוועק געפושט די פרוי, און פאר מורא'דיגע אומצניעות'דיגע וועג, אזוי ווי רשי זאגט, און האט מען געזען פון דעם אז דאס איז נישט קיין הייליגקייט. אסאך מאל איינער קומט אין די נאמען פון הייליגקייט, אבער גאס מען זעט די פרוי, זי האט געזען, די מיסיס האט געזען אז קדוש הוא, די רבי איז הייליג, די גבאי, נע, נישט אזוי שטארק. דער איכזי, שאחזה בהוד יפיה. זאגט די גמרא ווייטער, די שונמית האט געזאגט וועגן די נביא אלישע, עובר עלינו תמיד, די נביא גייט שטענדיג פארביי, אמר רבי יוסי ברבי חנינא בשם רבי אלעזר בן יעקב, רבי אליעזר בן יעקב, כל המארח תלמיד חכם בתוך ביתו, יעדער וואס נעמט אויף א תלמיד חכם אין זיין הויז ומהנהו בנכסיו, און ער איז מהנה מיט זיינע מיט זיין פארמעגן פאר דעם אורח, מעלה עליו הכתוב, דער פסוק רעכנט אים כאילו מקריב תמידין, אזוי ווי מקריב געווען א קרבן תמיד. ואמר רבי יוסי ברבי חנינא בשם רבי אליעזר בן יעקב, מען רעדט שוין וועגן די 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 רבי יוסי בן חנינא וואס האט נאכגעזאגט פון רבי אליעזר בן יעקב, זאגט ער שוין נאך נאך זאכן וואס ער האט געהערט פון אים, אז וואס אל יעמוד אדם במקום גבוה ויתפלל, ווען מען דאווענט זאל מען נישט שטיין אויף א הויכן פלאץ און דאווענען, אלא במקום נמוך, נאר אויף א נידריגן פלאץ ויתפלל זאל דאווענען דארטן שנאמר, וואס עס שטייט אין פסוק ממעמקים קראתיך השם, פון טיפענישן טו איך דיך באשעפער רופן, טאקע ווער ס'איז געווען אמאל אין אלטן א שול אין פראג, און אין נאך אסאך אלטע שולן, זעט מען אז ביים עמוד גייט מען נישט ארויף, מען גייט אראפ. וועגן דעם שטייט אין די גמרא, אין די הלכה, יורד לפני התיבה, ער גייט אראפ פאר די קאסטן ווי די בעל תפילה שטייט. פארוואס? וועגן ממעמקים קראתיך השם, ווען ממעמקים פשוט פשט מיינט זיך פון די טיפעניש פון מיין הארץ, אבער וויבאלד ס'שטייט אין ממעמקים, איז וויל מען דערמאנען אייביג אז מ'קומט פון א טיפענישע פלאץ, דארף מען גייט מען אראפ פון טיפן ארויף, און נישט אויבן אויף א הויכע פלאץ אראפשטיין. תנא נמי הכי. דורך לערנען א ברייתא, לא יעמד אדם, ווען א מענטש זאל נישט שטיין, לא על גבי כסא, נישט אויף א בענקל, ולא על גבי שרפרף, און נישט אויף א פיס בענקל, ולא במקום גבוה, און נישט אויף א הויכן פלאץ ויתפלל און דארטן זאל דאווענען, אלא במקום נמוך ויתפלל אויף א נידריגע פלאץ זאל ער דאווענען, לפי שאין גאוות לפני הקדוש ברוך הוא, לפני המקום, דער אייבערשטער קען נישט דערליידן קיין גרויס, קיין גאווה, קיין ego, שנאמר וואס שטייט, ממעמקים קראתיך השם, וכתיב און אויך שטייט תפלה לעני כי יטוב, די געבעט פון א ארעם מאן ווען ער איז איינגעהילט אין זיך, נידריג ביי זיך, ווען ער האלט זיך קליין, דעמאלטס הערט אויס די אייבערשטער זייער שטארק די תפילה. ואמר רבי יוסי בר' חנינא משום רבי אליעזר בן יעקב נאך א זאך האט רבי יוסי בר' חנינא געזאגט, און ווען נאמען פון רבי אליעזר בן יעקב המתפלל, איינער וואס דאווענט שמונה עשרה צריך שיכוון את רגליו, ער זאל צוזאמענלייגן זיין פיס אזוי ווי איינס, שנאמר ווייל ס'שטייט ביי יחזקאל, האט פארציילט אז ער האט געזען די מלאכים, ורגליהם רגל ישרה, אז זייער פיס זענען געווען צוזאמען, במילא א מענטש דארף אייביג קענען זען, אונזער תפילה זאל זיין אזוי ווי די מלאכים'ס תפילה. מיר נעמען וואס האט מען געלערנט פאריגע וואך, אז די מלאכים זאגן קדוש, קדוש, קדוש השם צבקות, איז איינע פון די פשטים איז אז איין מלאך זאגט פארן צווייטן קדוש, הייליגער, און די אנדערע מלאך זאגט צוריק יא, הייליגער, און ווען ביידע קענען זיך זיך אנערקענען און זען ווי הייליג מען איז, דעמאלט שרייען אלע צוזאמען קדוש השם צבקות. די זעלבע זאך אז אונז וויל מיר טון אזוי ווי די מלאכים, דארף מען טון די זעלבע זאך, מען דארף זיך אנקוקן איינער מיט צווייטן און זאגן קדוש, הייליגער ברודער, דו ביסט א הייליגער איד, און די אנדערע ענטפערט צוריק קדוש, דו ביסט אויך הייליג, גראדע צוזאמען הייליגע ברידערס, אז מען זיצן צוויי הייליגע אידן דעמאלטס קדוש השם צבקות. זאגט די הייליגע זוהר, פרשת תרומה, קל"א עמוד א', זכאה עמא קדישא, וואויל איז דער הייליגער פאלק, מען האט יעצט גערעדט וועגן עם קדוש, ווי הייליג זיי זענען, דא רעדט מען פון הייליגן פאלק, וקרי לון דמריהם בעי עלן, וואס די זייער האר בעט בעט זיך צו זיי, וקרא לון לקרבן לון לגבאי, און ער רופט אויס צו זיי, צו זיי מקרב זיין צו אים, כדין עמא קדישא, ווייל דעמאלטס די הייליגע פאלק, בעאין לאתחברא, ווילן זיך connect ן שטארק, וויאזוי? לאעלא בבי כנישתא, מען גייט אריין אין בית מדרש, כאטש דער אייבערשטער רוהט איבעראל, דאך גייט מען און מען גייט ארויס פון די comfort zone און מען גייט צום בית מדרש אריין, ווייל דארט ווען מען גייט אין בית מדרש אריין, גייט מען איך וויל זיין נאנט צום אייבערשטן, so דער אידישער פאלק, דער אייבערשטער זאגט קום צום בית מדרש אריין, און און מען גייט אריין בית מדרש ווייזט מען מיט דעם אז מען וויל זיין נענטער צום אייבערשטן, תא חזי קום אריבער קוק זען, ההוא קדמאה דאשתכח בבי כנישתא, איינער וואס קומט פרי אין בית מדרש, זכאה חולקיה, דער וואס קומט דער ערשטער אין בית מדרש, און ער ווארט אין בית מדרש דארטן וואויל איז זיין חלק, דאיהו קיימא בדרגא דצדיק, ער ווערט גערעכנט און ער שטייט אין א מדריגה פון א צדיק בהדי שכינתא מיטן שכינה, ודא איהו רזא דאס איז א סוד ומשחרי ימצאוני, אז ווער שטייט אויף אינדערפרי ביי שחר אינדערפרי אין שול, טרעפט די שכינה דארטן, דא סליק בסליקי עילאה, ער גייט ארויף אין א העכערע ממש א הויכע מעלה, יעצט בין איך געווען דא ביי די חתונה, איז געקומען דער משנה למלך צו גיין, איך בין פונקט אנגעקומען דארטן פרי, און I'm אנגעקומען דארטן אונטן, נאך פאר די עולם האט זיך געשטופט אויבן צו זען, און אזוי ווי ער איז ארויסגעקומען פון די קאר, ער איז געקומען זיך באגריסן דארטן פאר די פאר רבנים וואס זענען געווען דארטן, און פאר די ראש פון די קהלה, ראש פון די רבנים פון קהלת פון מאראקא, און נאכדעם בין איך צוגעגאנגען צו אים, איך האב געקענט רעדן מיט אים, און שמועסן מיט אים, פארוואס? ווייל איך בין געקומען אנהייב פון די ערשטע פון פרי, איז ער נאכנישט אויפן stage און עס איז שווער צוצוקומען צו אים, נאר ער האט א מורא'דיגע צוטריט צו אים. so ווען א מענטש קומט אריין די ערשטע בית מדרש און דער מלך מלכי המלכים קומט אריין, האט ער א מורא'דיגע מעלה, איז בחינת צדיק, כאטש איך בין נישט קיין רב און נישט קיין דאס, אבער דאך האב איך געקענט געבן געבן די האנט און זיך ווערן גערעכנט אזוי ווי פון די צדיקי מאראקא, אז איך קען געבן די האנט פארן משנה למלך, להבדיל. ואי תימא, הא תנינן, אז פרעג א גמרא'דיגע קשיא, צו מ'האט דאך געלערנט אין גמרא, מסכת ברכות האט מען געזען, בשעתא דקודשא בריך הוא אתא לגבי כנישתא, ווען דער רבונו של עולם קומט אין בית מדרש, ולא אשכח תמן עשרה, און ער טרעפט נישט דארטן, ער געפינט נישט דארטן ס'זאל זיין 10 אידן, מיד כועס, ווערט ער אויפגערעגט כביכול, אונז וואס ווייסן מיר, אונז ווייסן נישט וואס מיינט אויפגערעגט, but וואס אונז פארשטייען וואס אויפגערעגט הייסט, אז דער אייבערשטער געפעלט עס נישט. ואת אמרת און דו זאגסט מיר ההוא חד דאקדים אתחבר לשכינתא, אז ער ווערט אזוי connected צו די שכינה וקיימא בדרגא דצדיק, ער ווערט אנגערופן אין א דרגה פון א צדיק, און ס'איז גענוג איינער אז דער אייבערשטער האט אזוי הנאה אז אפילו איינער דארט און דער אייבערשטער האט אזוי הנאה אז ער רופט אים צדיק, אלא נאר וואס וועט ער זאגן? ס'איז א משל דאס, א משל למלכא, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט ס'איז א משל צו א מלך, א משל צו א מלך דשדר לכל בני מתא. זיי געשיקט די גאנצע שטאט די שטארקן אימי ביום פלון, אז מ'וועט זיך טרעפן יענעם טאג בדוח פלון אין יענעם פלאץ. עד דהוה מזמנא גרמאי, ביז די בני העיר אינעם בני מוסא, ווילאנג זיי האבן זיך אנגעגרייט די גאנצע זאך, אקדים חד ואסר ההיא עשה, איז איינער געקומען און אנגעקומען פריער דארטן ווי יעדן איינעם, איז אנגעקומען צו יענעם פלאץ, בין כך ובין כך אתא מלכא, איז אנגעקומען דער מלך, אשכח לההוא בר נש דאקדים תמן, האט ער געפונען דעם מענטש דארטן אז ער איז שוין דארטן געווען פריער דארטן, אמר ליה, האט ער געזאגט צו אים, פלן, ווי מען זאגט פלוני, הער, בני מסא אן אינון, ווי זענען די שטאט מענטשן? אמר ליה, זאגט מאריי, האר, אנא אקדימא מיניה, דער גאנצער עולם קומט, איך בין אנגעקומען פריער. והא אינון אתאן אבתראי לפקודא דמלכא, אלע קומען נאכדעם כדי צו, אזוי ווי דער מלך האט באפוילן. כדין טב בעיני מלכא, דעמאלטס איז דער מלך האט איז איז האט הנאה פון דעם, ס'געפעלט אים אין זיינע אויגן, ויתיב תמן בהדיה, און ער זעצט זיך אראפ מיט אים שמועסן, ושתא עמיה, ער שמועסט מיט אים, ואתעביד רחימא דמלכא, און ער ווערט אזוי ווי א אוהב, א גוטער פריינט פונעם מלך, פון היינט און ווייטער קען ער זיך שוין מיט אים טרעפן, זאגן, יא געדענקסט, יא איך בין געווען דער ערשטער. אויף אזוי ווייט, בין כך ובין כך אתו כל עמא, in between קומט שוין אן די גאנצע פאלק, ואתפייס מלכא עמהון, און דער מלך איז שוין געווארן נתפייס מיט זיי, ושדר לון לשלם, און ער שיקט זיי אין פרידן, ווייל ער איז שוין ווי מ'זאגט א היינט אין א אין א מלך בשר ודם ווערט אזוי ווי אין א גוטע mood, אבער די אייבערשטער קען מען נישט זאגן גוטע mood, ביי די אייבערשטער קען מען אויך זאגן אז מ'טוט די רצון השם, מ'ווייזט אז מ'וויל מצדיק זיין יעדן איינעם, די אייבערשטער האט דאס ליב, די אייבערשטער הערט ווי ער זאגט יא, די גאנצע עולם קומט אויף צייט, זאל איך קומען פריער, אה מורא'דיג, די אייבערשטער זאגט דאס איז מיין פאלק, כ'האב הנאה פון אלע קומען אפילו מ'קומט שפעט, ס'גוט, האסט עס זייער גוט אראפגעברענגט. אבל אי אינון בני מתא לא אתיין, אבער חס וחלילה אויב די שטאט מענטשן קומען נישט אן, וחד לא אקדים און איינער איז נישט דארטן מקדים לאשתעויי קמי מלכא צו קענען שמועסן מיטן מלך לאחזויי בגינייהו זיך צו קענען זען זיך צו באווייזן דארט וועגן זיי דהא כולהו אתיין אז אלע קומען, מיד כעס ורגז מלכא אז דו באווייזט נישט אפילו קיין interest זאגט דער אייבערשטער okay איז נישט וואס נישט איז נישט אבער קום מיך נישט בעטן יעצט דא איך בין דא גרייט צו געבן, א מענטש האט ליב צו געבן האט ליב צו געבן אבער קיינער נישט צו צו נעמען איז נישט. אויף הכא, די זעלבע זאך איז דא, כיוון דחד אקדים, אזוי ווי איינער איז מקדים ואשתכח בבי כנישתא און געפינט זיך אין שול בזמן, ושכינתא אתיא, די שכינה קומט, ואשכח ליה און ער טרעפט אים, כדין אתחשב כאילו כולהו אשתכחו תמן, ס'ווערט גערעכנט כאילו אלע האבן זיך געפונען דארטן, דהא דא אורח לן תמן, ווייל דער ווארט שוין דארטן, מיד אתחברת עמיה שכינתא, דעמאלטס ווערט connected מיט דעם די שכינה, ויתבי בזווגא חד און זיי זיצן צוזאמען מיט איין חיבור, ואשתמודע בהדיה, און ער דערקענט אים, ואותיב ליה בדרגא דצדיק, און ער לייגט אים ארויף אין א מדריגה פון א צדיק, ואי חד לא אקדים לאשתכח תמן, און טאמער איינער, לכל הפחות לכתחילה, איינער, אפילו, איז זיך נישט מקדים דארטן, און געפינט זיך נישט דארט, מאי כתיב וואס שטייט אין ישעיה הנביא, מדוע באתי ואין איש, שטייט ואין איש, אפילו א מענטש, איש! אפילו איין מענטש נישט. ואין עשרה לא כתיב, שטייט נישט אז ואין עשרה, און ס'איז נישטא קיין 10, זאגט ואין איש. אלא ואין איש לאתחברא בהדאי למהוי גבאי, צו מחבר זיין מיט מיך, צוזאמען מיט מיך, ס'טייטש איינער וואס זאל קענען ברענגען א שיינע, זיין א סניגורן של ישראל, א צדיק וואס זאל קענען דא, אזוי ווי אין דעם זאגט מען אז די צדיקים, די עכטע צדיקים האבן געוואוסט אז זיי קענען זיין, די הייליגע רבי לוי יצחק בן שרה סאשע האט געקענט אין איין רגע קענען האט ער געקענט גאנץ כלל ישראל ארויפברענגען, ער איז געווען דער סניגורן של ישראל, פארוואס ווייל ער האט געוואוסט וויאזוי צו זאגן פארן רבונו של עולם, קוק אן, אפילו דער וואס איז דאס דאס, ער מיינט דאך אויך דער אייבערשטער, און מען טוט די אלע זאכן, דער אייבערשטער האט הנאה צו זען וויאזוי איינער האט ליב דעם צווייטן, און איינער קוקט ארויף דעם צווייטן, כמו דאת אמר, אזוי שטייט איש הוא אלקים למהוי בדרגא דצדיקים, ווערט אריין, יעדער איינער וואס טוט אזא זאך גייט אריין אין די מדריגה פון א צדיק, ולא עוד און נישט נאר דאס, אלא דאשתמודע בהדיה, ער באקומט ער אזא דערקענונג, ער ווייסט ווער עס איז, ושואל עלוי, און ער פרעגט זיך נאך אויף אים, אי יומא חד לא אתא, אויב איין טאג קומט ער נישט פרעגט ער ווי איז, נו, ווי איז יענער? כמה דאוקימנא, אזוי ווי עס האט מען שוין פעסטגעשטעלט דורך כתיב שטייט, מי בכם ירא השם, שומע בקול עבדו, ער רופט אויף צו די יראי השם, אז דער וואס קומט יעדן טאג אין שול, די ערשטע, יעצט רופט ער שומע בקול עבדו, וואס איז די יצר הרע און ער קומט נישט. so זעט מען פון דעם אז די אייבערשטער האט הנאה אפילו מען קומט דער ערשטער אליינס, אויב טאמער איינעם האט זיך ליב דעם צווייטן און מען זעט די גוטסקייט אין יעדן איינעם און מען זעט וויאזוי צו פארענטפערן יענעם און נישט צו judge ן יענעם, דאס איז די אייבערשטער אזוי הנאה אז ער רופט זיך אן צדיק און ער וויל זיך קענען מיט דיך כביכול, די אייבערשטער איז א רוצה השם בעמו יפאר ענווים ויושיעו און ער וויל ברענגען אלע גוטע זאכן. זאגט דער רמב ם, הלכות קריאת שמע פרק ב', הקורא למפרע, לא יצא איינער ליינט צוריקצווועגס האט נישט יוצא געווען, עס איז פשוט פשט אז מען ליינט די קריאת שמע צוריקצווועגס, מען ליינט די לעצטע פרשה נאך די אנדערע און אנדערע אנדערע אנדערע. אנדערע זאגן הקורא למפרע לא יצא מיינט צו זאגן אז דו קוקסט צוריק און דו זאגסט אה, איך בין דעם מיט איך נישט וועגן דאס איז געשען וועגן דאס איז געשען, דו קוקסט צוריק און וועגן דעם ליינסטו יעצט ווייטער. ווייל דו ביסט קוקסט צוריק און אויף דעם base סטו אלעס, לא יצא, וועסטו קיינמאל נישט ארויסגיין פון דעם, עס בלייבן stuck מיט דעם אייביג. אבער דאס איז פשוט פשט הקורא מפרע לא יצא, במה דברים אמורים בסדר פסוקים, מ'רעדט פון די סדר פון די פסוקים. אבל אם הקדים פרשה לפרשה, דא רעדט מען שוין פון א גאנצע פרשה, אף על פי שאין רשעה, באמת טאר מען נישט, אני אומר שיצא האט יוצא געווען לפי שאינו סמיכה לה בתורה, ווייל אין די תורה אליינס שטייט עס אויך נישט אין די רייע. קרא פסוק, טאמער געליינט א פסוק וחזר און איז צוריקגעגאנגען וקרא פעם שניה, הרי זה מגונה, איז נישט קיין שיינע זאך. קרא מילה אחת וכפולה, ער ליינט איין ווארט און דאפלט עס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל כגון שקרא שמע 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 וכו', משא"כ כנוסח דעם מאך שוין שטיל, ווייל חלילה קוקט אויס ווי צו וועם רעדסטו דא? דו רעדסט צו אפאר געטער דא חס ושלום? האסט געזאגט, next, דער אייבערשטער געהערט. סעיף ב', קרא סירוגין יצא. אויב ער האט נישט געליינט קרישמע נאכאנאנד, נאר ער האט געליינט מיט איבעררייסונגס טייטש, ער האט געליינט אביסל פון די קרישמע, ער האט זיך אפגערוהט, און נאכדעם האט ער געליינט נאך אביסל, און נאכאמאל, יצא האט ער יוצא געווען. אבל שהיה בין סירוג לסירוג, כדי לגמור את כולה יצא. אפילו אפילו שהיה בין סירוג לסירוג, אפילו ביי יעדעס מאל וואס ער האט זיך אפגערוהט, האט ער געווארט אזוי לאנג, וואס אין די צייט האט מען געקענט אפליינען די גאנצע קרישמע, האט ער נאך אלץ יוצא געווען. והוא שיקרא לסדר, דאס איז נאר טאמער ער ליינט די פרשיות און די פסוקים כסדר. קרא מתנמנם, אויב ער געליינט קרישמע און האט איינגעדרימלט, אזא מענטש איז אמאל אזוי מיד, ער ליינט און ער גייט וואס? ער איז נישט דא? זאגט ער, עס איז נישט געפערליך. והיא מי שאינו ער ולא נרדם בשינה, ס'מיינט ער איז נישט געווען וואכעדיג און נישט שטארק שלאפנדיג נאר ער האט געדרימלט, און ער קען ענדיגן ליינען די גאנצע קרישמע, נאר ער קען נישט געזונט אינזין האבן, רעדט מען פון דא איינער וואס האט יא געדענקט אלע ווערטער, ער האט נישט געקענט אבער אינזין האבן, ער האט געזאגט אלעס, יוצא טוב יוצא געווען. אבער ווארט, איין זאך, שיהיה ער בפסוק ראשון, די ערשטע פסוק שמע ישראל זיי אויף, זיי וואך, אין דעם קען מען זיך אפלערנען נאך זאכן, אמאל א מענטש איז אזוי busy און איז נעבעך אזוי פארשלאפן אין אידישקייט, אז ער ליינט אלעס ער זעט נישט גארנישט אין אלעס, אבער געדענק אבער שמע ישראל ווען דו קומסט צו די זאך וויסן אז אלעס איז אייבערשטער, השם אלקינו השם אחד אין עוד מלבדו, דארט זיי אויף, ווען דו זיין אויף מיט דעם, וועט שוין אלעס נאכפאלן. זאגט די הייליגע מוסר שער הקדושה דאס איז פון רבי חיים וויטאל, מ'האט שוין לאנג נישט געלערנט פון רבי חיים וויטאל, חלק ב' שער ד', הגאווה, זאגט ער, היא שורש להרבה עבירות, די גאווה ס'איז נישט סתם אזא שלעכטע מידה, ס'איז די source, שורש איז source, פון אסאך עבירות, אם בין אדם למקום ואם בין אדם לחבירו, כי גורם להזיק לחבירו ווייל ס'איז גורם צו מזיק זיין פאר א חבר, ולשנוא אים פיינט צו האבן לדבר לשון הרע עליו צו רעדן לשון הרע, וכאלה רבות, אזויפיל זאכן קומען ארויס פון דעם שלעכטע זאכן, און ואם בין למקום שכן כתוב, ורם לבבך, אזוי שטייט אין פסוק ושכחת את ה' אלקיך, אז וועסט זיך האלטן גרויס, וועסט מיינען אלעס טוסטו, און במילא וועסטו פארגעסן פונעם אייבערשטן, ואמרו רבותינו ז"ל, כל מי שיש בו גסות הרוח נקרא תועבה, שנאמר תועבת השם כל גבה לב, ואמרו אונז האבן געשטאנען אין מסכת סוטה שטייט די גאנצע זאך פון שלעכטע זאכן פון איינער וואס האלט זיך בגאווה, ושמתא מאן דאית ביה. זאל זיין אין חרם דער מענטש וואס האט אין זיך גאווה, וראוי לגדעו כאשרה, מען קען אים אויסרייסן ווי א אשרה בוים, ואין עפרה ננער, מיינט ס'האט נישט קיין תחיית המתים, ושכינתא מייללת, די שכינה באוויינט אים, די שכינה וויל נישט ער זאל זיך האלטן גרויס, אבער באוויינט אים, ושקול כעובד עבודה זרה, עס איז it's scaled, שקול איז scaled, שין קוף וו למד, כעובד עבודה זרה, אזוי ווי איינער וואס איז עובד עבודה זרה, וככופר בעיקר, איינער וואס איז עובד בעיקר, איי זאגן ער איז א כופר בעיקר, ער איז א מאמין, ניין, זיי בא גאווה מיינט צו זאגן אז ער גלייבט נישט די אייבערשטער פירט די וועלט, ער מיינט ער פירט די וועלט, אוי וויי וויי. וכאילו בא כל הרעות כולן, די ערגסטע זאכן, וכאילו בנה במה, ואפילו שיקן הקדוש ברוך הוא שמים בארץ כאברהם אבינו, יא איך האב געטון, איך האב די גאנצע וועלט, איך האב אזויפיל, לא ינוקא מדינה של גיהנום, בסופו און צום סוף זיין, מסמא ער וועט ווערן קלענער ונעצר מן העולם שלא בזמנו. אפילו ירבעם ש ירבעם בן נבט, ירבעם בן נבט וואס איז געווען, שכל חכמי דורו, די גאנצע חכמה פון אלע פון די זיין דור, היו לפניו זענען געווען פאר אים, כעשבי השדה, אזוי ווי די גראז פון פעלד, there was nothing come close to ירבעם, ולא היה בתורתו דופי, והיה שונה מאה וחמישים פנים לתורה, ער האט געלערנט 150 מיני וועגן צו די תורה, לא נענש ונטרד מן העולם הזה והעולם הבא, איז ער נישט געווארן נענש פון גארנישט קיין איין שום אנדערע זאך, און נישט געווארן פארטריבן פון עולם הזה ועולם הבא פון קיין איין שום אנדערע זאך אלא מפני גסות הרוח, ווייל ער האט גסות הרוח. ממילא דארף מען זיך קענען געדענקן צו האלטן קליין, take a deep breath, און נישט אויפרעגן זיך אויפן צווייטן, זיין שטארק, זיין א עכטע גיבור, א גבר, און מען זאל זיין געהאלפן מיט אלעם גוט, ברוך השם לעולם און עולם, אמן ואמן!